Sohte liwi de kaikai. Sohte pingila pwoat. Me pid mwahnakapw silimen. Nehne sikisikila, nehne lapalapala, oh liwi de kai. Ahpw soh, mwahu pwe patohwan en kepinle, sen perenki soh, I pahn ididi wasa kiseh. Ihte mwaren, eden irail me silimen. Iang kapingki kupwuren Kauno kitail menseng. Pwe sansal sang senior me irail lianalim kan me apwalih kitail menseng wet. Oh arail pahpa kan iei sounpadahk. Pwehki sounpadahk kan me iang patehng apwalih kitail menseng wet, I pahn mweidehng irail sounpadahk kan en wia kapehse. Ni mehlelo, senior wia kapehse ni soutiko ong sapwellime tohndoadoahk kan. Ahpw ihte irail sohte sansal. A menseng wet irail koaros iang patehng kitail menseng wet. Eri e konehng irail en kak wia kapehse, emenemen en kak kasalehda ihs oh da, ia werei nah doadoahk, oh dahme I kin perenki tungoale sakan nan rahn akan, ma kohpi de pil lomwolopwur de Coca-Cola de Coca-Cola. A met I pahn mweidehng irail. Ih sounpadahk me keieu werei nan mwomwohdiso nan ansou wet. Ih me senior. Mwuri mwahnakapw pwulopwul me Solomon. Eri ira me pahn koasoanehdi, siri ira me pahn wia kapehse en irail sounpadahk. Ma ira pahn saikeng pwon de dohdohsi de ia. Kalahngan en kupwuramwail, mehkot me kitail pahn kak pereperenki iei kupwuren Kauno. Ansou koaros Kauno kupwurki kitail en kin kohkomwkomw oh kokouruhrpene ni ansou kan koaros kitail pahn kin kak. Iei kasalepen sapwellimen Kauno seri. Ansou kan me irail serien Israel kan kin nsensuwed, a Koht kin ketikihsang rehrail paien sampah wet, irail kin sella wasa kan me re lokolokie. Ansou me irail pwurehng tehk arail lamalam oh mweidehng Koht dahme arail wiewia arail lamalam, a Koht ketikihong irail ngehnin popohl. Kitail anahne en popohlki limpoak lapalap me kitail wia katamanpe rahnwet. Sapwellimen Koht koasoandi en komour, lahn en komour kitail iangehr ale. Iei me kitail kataman. Pahn mweidehng sounpadahk Akilmai oh sounpadahk Solomon ara ansou en kak weliandi sounpadahk kan oh kapehse. Oh pil sikehda kei sikisik kan me kitail en kak. Kalahngan. Kalahngan. Kin kapwukoahiong ie en pil weliandi irail sapwellimamwail sounpadahk kan, a mwowe ei tungoal sakaradahn wahu kaping pahn kupwuren Sanctuary Board, wauneki sapwellime keidi lapalap kan koaros. Chairman en sai oh sapwellime kan koaros. Senior Pastor en Mand oh sapwellime kan koaros. Iangahki sounpadahk kan oh lianalim kan. Eri pwehn pil doula nan kapehse, duwen me sansalehr sang Acting Senior Wahnpoaron Moses, me iei sounpadahk me keieu werei, iei sounpadahk Martin Akilmai. Mwahnakapw sansal met. Oh ah tungoal werek, Wilsiter Akilmai. Ei pahn mweidehng ma mie me re men kasalehda mwohn ahi pahn pil doudou. Kalahngan sounpadahk. Me mi pahnangih iei sapwellimamwail ladu. Ngehi, sounpadahk Dakson Solomon. Oh ahi kaun iei padapadahk Lydia Peter Solomon. Rahnwet I pil tungoalenki kaping pwehki ei pil patohwanda, mie iangat me se ehu kasukuhlih sounpadahk. Rahnwet I kadehde me re wiahier wahnpoaron oh ketpoaron me pil patehng sai, iei sounpadahk, wahnpoaron Jack oh ketpoaron Jack. Me mi, eri, mweimweidehng ie, I en pil doudoulahte nan ahi tungoal kapehse. Pil emen sounpadahk, iei sounpadahk Nicholas Petrus. Oh ah tungoal werek, Maria. Pil emen iei Soster Jose. Palio, oh ah tungoal werek, Tirsina Jose. Emen iei sounpadahk Orton Ori. Oh ah tungoal werek, Sipako Ori. Oh emen pil sounpadahk kapw, ahpwte teiteisang nan plastic. Plastic de serereido. Iei sounpadahk Lester Zacharias. Oh ah tungoal werek, Miriam Zacharias. Pil emen sounpadahk kapw, sohte mwomwen sansal, sohte patehng kitail nan marain kapw rahnwet, iei Josie Jose. Sohte werek. Sohte werek. Eri, e pil sansal me ketipadahk kan pil wia, pil lienalem. Lienalem en mwomwohdiso, oh pil iangarail lienalem me pil tohto. A iei me kaun irail rahnwet, kak sansal pahn kupwur, iei Misiner Jose. Oh lih koaros me pil sansal pahn kupwuramwail, me pil wia lienalem en mwomwohdiso. Kupwuramwail, ih uwen ahi koahiek, ih uwen ahi kak en wia kapehse, kasalehda irail sounpadahk kan, padahk kan oh pil lien alem kan. Kalahngan en kupwur koaros.